Halo teman-teman, kembali lagi bersama kami Sumayasa Dung Edukasi. Belajar mengenal nama-nama hewan dan suaranya. Kudanil. Kudanil. Gajah. Gajah. Lumba-lumba. Lumba-lumba. Kucing. Kucing. Kuda. Kuda. Ikan koi. Ikan koi. Anjing. Anjing. Ayam. Ayam. Kambing. Kambing. Parimanta. Parimanta. Jerapah. Jerapah. Katak. Katak. Bebek. Bebek. Ubur-ubur. Ubur-ubur. Burung merak. Burung merak. Sapi. Sapi. Kuda laut. Kuda laut. Berang-berang laut. Berang-berang laut.
Baik teman-teman, cukup sekian dulu ya video kita kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Terima kasih.